warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbikku enrengnge silessureng malebbikku, teristimewa lao ri ale malebbitta iya maneng sininna pengantara'na botting buranewe. Engkaki takkappo ri bola tudangenna botting makkunraie, tajjali tattappe ri banna mase-mase. Ada madeceng iyala fattona, fangkaukeng malebbi iyala faddaraga-raga. To sillo doangeng wali-wali, tennafodo to fada engka malampe sunge. Insya Allah natoruntu deceng lino lettu ahera. Ri lalenna iya wettuewe, iya manakkanga untuk mabbere silappa yareng na dua lappa. Ada-ada fapparingerang, werekkada fappakainge ri tujunna nasihat pernikahan. Neyeke sebelum usambungi ulanjukkangi aga melo urampengekki, lebbi majjolo melo dampeng memenna. Nigana missengngi rigau mabberekkadaku matu, kammaneng kafawakku fangkaukekku jadi tassicocoki. Sicappa kanuku, sitekke tana, sitetti uwai. Degaga niatku mappalettu sampaikan anu de nattukkenna untuk idi maneng. Jaji aja mo tamaseleng. Makkada ammaki maccarama sitae. Pangkatutu to narekko carama mause, ufahang. Wisseng dessa tu metta iya assala pajaka nonno tona tu kode cau. Sininna tomatoakku engkae hadir. Iyetu yasengnge allibinengeng betul-betul itu kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jodoh itu betul-betul maraja kuasa Puang Allah Ta'ala. Buktinya, mega tau sifoji mappulo taung belum tentu sifoto-foto. Tapi engka mato kasi tau de nasisseng. Tapi sipuppura pakkaju selo. Itulah sebabnya alena anrikki bottingnge Adil sibawa Anti dari segi fisik, alhamdulillah, burane magaretta, makkunrai macantik. Narekko itangnga-tangngai, pappada engka artis lo newa pada ku SCTV. Buranewe pada wita Dewa. Makkunrainna pada Maudi. Siruntui Dewa siba Maudi. Ya. Wafala fa wengkalinga tommi. Tomatoakku engkae hadir. Iyero akessingeng tappai relatif, taggattungngi makessinna nyawana tau. Makanya itu yasengnge makkunrai kanja, dene fau makkeda makessing bodinna makanja tappana dewe. Makkedami werekkadanna, iya mumacca duppai tu fole, macca pangojo tollo, makkunrai kanja ya. Nasaba mega makkunrai, Bapak Ibu, dena cantik ladde tappana tapi masumanga irita. Engka kenne makkunrai, mabbaju soli, mabbedda soli, tapi de nisseng makkeda itangnga pole bengeng makanja-kanja. Apa tuli matappa nomoro 7 mi to. Engka mato makkunrai de namakessing ladde tappana tapi tuli senyum, macce duppai tauwe, macce panguju tauwe. Itu luar biasa itu. Dan insya Allah itu telah nampak kepada istrinya Adil pada kesempatan ini. Cawa-cawa gare cedde ndi cawa. Maka tanah manyameng irita. Aja mutuli mamunya, aja mutuli mattamusu, no? Semoga bete irita. Yasengnge burane makanja, Pak, biasa tu yengkalinga istilahnya begini. Iyanu naseng mabbaine maupe ladde'i mabbene. Iyanu naseng mallakkai maupe ladde mallakkai, tega je yaseng bene maupe, tega je yaseng lakkai maupe. Pa ero masahoro tuli engkalinga naseng we upe pa yanu mallakkai. Aja-aja lo nelli iya to yalliangngi. Lo melli foto-foto engka, lo melli gella-gellang engka, lo mammotoro-mammotoro engka. We upe pa yanu mallakkai, tapi wenni-wenni jaguru. Iyaro ko yaseng makkunrai maupe. Iya garo yaseng makkunrai maupe, ko engka gaga melo nelli yalliangngi, tapi maderri mopa yakkada-kadai ko tangana to egae. Tapi tabe issengngi ceddi di makkunrai, namoro kasi de gaga nelliakki lakketta pakkadang. Namoro de gaga mana nelliakki lakketta. Yang penting nahargaiki, namuliakaki, itu termasuk istri beruntung itu. Tapi lebbi kanja'na yekko engka gaga nalliakki na nahargaiki to. Makanya alena anrikku Adil, pimpingi beneta, tapaggurui beneta, aja lalo mufaddiri kasi. Adil di? Ipoji ni beneta, ipoji. Ipoji ni tak? Ya kado ko magatti mak malufu ni. Ipoji ni di? Alhamdulillah. Ngerangi denrena, aja paddiri wi. Aja patappai lima. Ko engka masala-sala ceddi ammakko bawani, makko mesa makkunrai. Anti makkuto, aja musappareng alemu le paddiri. Pak mega burane, Pak. Sabbara aja de melo paddiri bene, tapi engka metto bene mappakere-kere. Samana metto lo penre tanru e. Bukan mai mafalla ni ko galungnge. Mafalla siki ko lalengnge. Lettu siki ko bolae, mafalla si doccile. Pa, pa, pa. Muhammad, Muhammad, Muhammad. Biasa ko lalo bakko. Nah, ini penting. Makanya ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Yaitu yasengnge burane pamimpingi. Makanya paggurui beneta kasi. Tapaggurui pekkogi carana mabbere kada makessing, pekkogi carana mappangkokang makanja, pekkogi carana bara mappakalebbi ko tau. Itu penting sekali. Makanya mancaji lakkaiki tanggung jawabnya besar dunia serta di akhirat. Makanya botting makkunraie, aja to tafaja simata melo ibimbing. Pak mega to makkunrai makkukewe nasa ai, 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 aga ja ai, aja tafaja tuli nabimbing lakketta dalam arti de nawedding to makeddo, ye nanasihati ki engkalingai, de nawedding diattongi ladde alewe, de nawedding yandalkan ladde kemampuangnge, apa magi? Karena suami kita adalah imamnya kita yang siap dalam kondisi apapun menafkahi kita dunia akhirat. Semua tokko iman. Makanya paling penting adalah dalam rumah tangga di dessa tu gaga to silibining, de gaga susana. De gaga to silibining, de gaga masalana. Makanya adinda berdua, saya berharap ni narekko to pura na botting, sikanja-kanjana ifataddengi refona tomatoatta. Eko to pura na botting, ifataddengi refona tomatoatta. Aja tosi ne tambai mi refona. Pak mega tau makkuke engka nappona, engka anakna, na tomatoanna mofa sassakangi wajunna. Weddinni makkareso monro mofi matinro. Aga bettuanna? Bettuanna, iko to pura na botting di madewasa-dewasa pikkiri'e, madewasa-dewasa timue, madewasa-dewasa pangkokengnge, nasaba tenniani tu kalolo, tennia toni anak dara. Makanya Nabi mengatakan, "Addibu auladakum qabla wiladati." Aga bettuanna? Agguruki mancaji ambo sebelum mancaji ambo tongeng-tongengki. Artinya, didik anakmu sebelum lahir. Aga yaseng didik anakmu sebelum lahir? Buah yang jatuh tidak akan pernah jauh dari pohonnya. Yemu makanja iko roanewe wettumu kallolo. Yemu makanja iko roanewe wettumu mancilakkai, de'pa gaga anakmu. Yemu makanja iko makkunraie sebelum ada anakmu. Insya Allah, buah yang jatuh tidak akan pernah jauh dari pohonnya. Makkeda adanna torioloe, "Hei idi makkunraie, assaleng muitai alemu monro dara." Tengkalinga ro werekkadanna, "Assaleng muitai alemu monro dara, aja lalo mutudang ko celo-celo bolae, magi dalam kondisi mattampu." Tabe, dena yaccaki tudang, silakan tudang, cuma engka manasehatna, engka pangajana, aga pangajana, hei, tudang amma ko celo-celo bolae, nasiko lalo siko muja, tau commo lalo, tau commo nariare, tau doko lalo, tau doko nariare, sisenna jajiang anak dega modele'na fariare indo'na. Itulah maknanya. Makanya anrikku, yekko monro dare beneta baja sengede aja lalo musakka kedo iko buranewe. Terutama juga istri, aja lalo musakka kedo. Sikanja-kanjana hamilnya kita nanti isi dengan membanyak membaca Al-Quran, isi dengan memperbanyak berzikir-berzikir. Sarekkuammengngi jaji anakta, insya Allah doa kita semua mamagi-magi mancaji hafiz Al-Quran, insya Allah. Tomatoakku maneng, anrikku, ketika pernikahanmu awal-awal, oh, ko botting paru tendi, Taibati, majami lona makkeda dunia ini milik kita berdua. Iye sesai makkontrak maneng. Oh, makko memang. Pajami lo na makkada lo jambang idona isi bawang. Lollo fega jokka kandai iduang. Pokokna kemanenni. Majami lo na makkada tabbuttu ajena benena, lakkaina masara. Makkada benena, "Takkappo ka kanda," naseng, "Hati-hati ki dinda, kakimu yang tertabrak, hatiku yang tertusuk." Ah, biasa ro botting paru mopi to. Baru-baru mopi, pokokna ko baru, alagi agi na baru, motor baru manyameng tu mate piare, oto baru manyameng. Tapi maderri nalani tau, 2 tau, 3 tau, 4 tau, ngai maderri ni tabbale. More lakkena. Eh, more ka dinda, naseng akkico. Attolepon, tuli addojangeng ba mujama. Na de je wisseng makkada aga je tu mufigau, aga tu mujama, aga tu mujama. Makkada lakkena, "Fittogi carana tana ujama addojangengnge, apa de tona to mujampangi ka, iko bunga-bunga ba tuli murusu." Iya mujokka sidappena kuburan, namo sidappena kuburan runtu ko bunga-bunga, bunga-bunga simuala. Iya lekko pangalli bale, bale taja bunga-bunga pole. Ah, boleh sih. Jadi ko de gaga pahang, ikko de na makessing paddissengeng agamae, maka de gaga decenna pasangan itaro. Makanya anrikku iya dua, ketika ada masalah dalam rumah tangga, nasaba de gaga to silibini de gaga susana. Sedangkan idi faccaramai, faddakwaki esso wenni paringkalinga tena sehat pernikahan, namui di faccaramai biasa mato mappangewanni duana. Magi na to mappangewang, tanniaki malaikat, tanniaki nabi, tapi di situlah bumbu-bumbu pernikahan. Makanya, bagaimana caranya? Ada masalahmu, jangan curhat sama teman-temanmu, jangan curhat sama tetanggamu, jangan curhat sama saudara-saudaramu, pun jangan sampaikan kepada kedua orang tuamu. Ko engka masalah, apa matu nasa tu silibinengnge? Maderri sitenda-tenda kuele, maderri sikaddu-kaddu ko arawingnge, sicukke-cukke narekko arawingnge, sikaddo matokko wenni. Pak mega tu tau massasa-massasa fitu matu anakna. Ada begitu. Aga bettuanna, makkibettuangi memang orang menikah seperti itu. Makanya ko engka masalah, jangan curhat, terutama jangan curhat di media sosial. Iya nengka masalahmu, iya aja lalo cedde-cedde mengupload ke Facebook. Apa iya makkuke wita namo nenek-nenek macca toli wita ma Facebook. Oh, namo lo manre ma foto to. Daripada ro narekko engka tau cedde-cedde masselfie si, cedde-cedde masselfie si. Ah, dia mutu ni masselfie ni, ya mutu tu tappamu ke moto ko bola. Acapa ku tu masselfie na de na leso lomu. Ewa, ewa, ada tau e kasi, paling sebel itu kalau ada orang sementara kita bicara, ma HP matu, matu tu sama HP. Ah, tapi tidak apa-apa bermedia sosial, yang penting positif. Ah, media sosial moki yang penting yang positif. Jakkamna tapappada ro saliweng, wah, napala maneng. Eh, magi mamuju, nasa lempai mamuju, gempai mamuju. Eh, magi masamba, lo sa masamba lempa to. Magi Palu, eh, Palu nakenna to bencana. Eh, magi Gowa, engka naseng anak-anak mattello ko Gowa. Amma, napala maneng kana bai saliweng, kana jamba-jamba lakkena de naurusu. De ke-13 taung wesina de najampanya. Bai taro HP besar. Tabe, ketika ada masalah, jangan curhat di media sosial. Dega gunana. Apa magi? Berharap mi tu menyelesaikan masalah, kebanyakan ditambahi masalah. Curhat ni, sayangku, dulu kau menyayangiku, dulu kau mencintaiku. Wah, gunung akan kamu daki, kenapa ni? Napa mana ni gunung akan kamu daki, lautan akan kamu kurenangi. Sekarang kau menghinaku, menganiayaku. Kemana ni, kemana ni, kemana ni? Dikomentari ni ku anggotana, sabar ki sai. Begitu memang kehidupan. Ada kalanya kita di atas, ada juga kalanya kita di bawah. Nabali si tau, kenapa campuri urusanku, bukan urusanmu ini. Aga pole malah mengupload ku capi komentar. Pasasa memang. Nah, sedang ini penting. Makanya bagaimana caranya? Ista'inu bis sabri was salat. Iya nengka masalah, harus kita introspeksi diri. Magi natuli mammakko lakekku, engka miro kapang salakku. Magi natuli mammakko beneku, engka miro kapang gau-gauku makalalaing. Bagaimana caranya? Sadar diri dong ketika ada masalah dalam rumah tanggamu. Dengan cara bagaimana? Minta tolong kepada Allah. Ista'inu bis sabri was salat. Engkaki ritu sabbara, nainappa to massempajang. Sininna tomatoakku iya maneng, adinda berdua, alhamdulillah. Anti, ipoji toni lakketa. Poji ni di, alhamdulillah. Insya Allah maccera anami to pemeng. Amin. Nah, sipoji ni bottingnge. Pesan saya, cintai pasanganmu juga cintai keluarganya. Ipoji beneta ndi, poji toi tomatoanna. Adilwa, kalingana, poji lakketta, poji toi keluargana. Insya Allah, ketika itu kamu terapkan dalam rumah tanggamu, bahagia kehidupanmu. Makanya, alhamdulillah, cantik-cantik saya. Weh, rata-rata mengantarana cantik-cantik mana, macahaya-cahaya mana. Amin. Mudah-mudahan secantik dengan akhlaknya. Amin. Apa itu sangat cantik kemate? Oke, sangat cantik kan ya? Fakkita toriolo sibawa fakkita anak imonri de napada. Kenapa? Relatif, tergantung yang melihatnya. Tacoba gare tanai tomatoa riolota. Aga diaseng cantikeng, makkeda tomatoa riolo, mabbomba tellu gemme'na, mabolong cenning olina. Torioli taneng, tapi tacobani taneng ne munri. Aga naseng ne munri? Mabbondi gemme'na, mafuti olina kalamana naraci. Beda to? Makanya aja musombong ko cantik ki, de' pada-pada mana fakkitana tau e. Engka makkeda cantik ko mabbulo-bulo inge'na, engka to makkeda cantik ko banyak. Aga nabi cenne mabbulo-bulo bang inge'na laku. Mana samana ni dipanya? De' naga jalli-jalliki. Tapi engka mato rela mati demi sipanya. Hidup sipanya. Aga bettuanna fisik jangan terlalu diandalkan. Tapi apa yang diandalkan? Yang diandalkan adalah cinta dan kasih sayang. Oh, beneku, mega upa cantik ngalemu ndi. Wedding jaji, tapi tongengi nakala cantik ko ndi, ne iye ke de' nulle kala passengerengi lo ria. Oh, lakkaikku, tongengi de' mu magallo, tongengi de' mu magaretta, tapi hai, yekko masalah cinta dan kasih sayang, poli mana runtu burane bangsamu ndi. Bukan mai batemu poji ka de' luar biasa. Appala mari wajukku iya, iko patallica ba wajummu. We, kasi lakkaikku luar biasa na pengorbananna. Terima kasih banyak. Coba gare yekko iye tuli tarappangi tanda manyameng-nyameng kehidupatta. Inilah yang sempat saya sampaikan. Taddampengekka narekko engka warekkadakku tassala, ko selo doang wali-wali, insyaallah mamagi-magi kepada malampe sunge, mamagi-magi namudahkan Puang Allah Taala jama-jamatta, sehingga kita bisa sukses dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Mappalai doli makku melo dampeng kamma nangka warekkadakku tassala. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Adinda pengantin baru, semoga sakinah mawaddah warahmah ya. Insyaallah menjadi keluarga yang insyaallah dimuliakan dan dirahmati Allah. Pasakku nangendi, foji wi beneta, foji toi keluargana, terutama orang tuanya, foji lakketta, foji toi keluarganya, terutama juga orang tuanya. Insyaallah, insyaallah, kedua orang tuamu itu adalah jalan menuju kebahagiaanmu. Paddongenna tomatoa luar biasa, paddongenna tomatoa luar biasa, maka aja lalo kasi muwatassikke nyawana, aja lalo musinggungi, apa iye tongke ri aleta ndi tabe tomatoatta megangi tu paddongenna lao ri anakna dibandingkan melo doangengngi alena. Egana tu tomatoa, nabalu angke'na, nabalu agagana, nabalu semuanya untuk kebahagiaan anaknya. Aga natajeng, tania to gajitta natajeng, tania to waramparatta natajeng, tapi aga setidaknya tahargai, tajagai pakkitana, tajagai paringkalinganna, itu sudah lebih luar biasa bermakna untuk dirinya. Semoga bermanfaat. Taddampengka sekali lagi.